factory ya gwaka mahiga no oripe ya cukuru factory ya gwaka tuhiga kaburo ni yake koguo agacoka goka agetha andu magekira kaburo ni areka wega tono ni arasave mbia no wira ucio ti wake wira wake ni ahe contractors marute ke mawira problem iyo niyo twi nayo ugakora mundu ucio arenda gutuika niwe kila kitu system iyo ya ku make sure maundu tuwe weka ri niyo twagirwo gukorwo twi nayo thiini wa county na thiini wa ki wa system handu hothe mbeca cirekate ciroima hau na niho mbeca irorira no kona andu amwe ni magia tamaa nginya ona matirakuririkana ati mundu ni ekuheo milioni 2 akaboti wana na aheo milioni cigana 2 peke yake akendia andu aria othe mamuthurite tondu watawa wa bia tondu hena bia onaga stakiri na system koguo first of all ni system ekiro system ya kufuata mbeca ici ni ciingira na mbeca ici ni cioima mbeca ira ni ciingira na mbeca ici ni cioima ndenda kwambia na kiuri ni gike kingi yes torania na tukaririo horo wa mbeca ira county ire kona kindu irogataga sorry kindu gitwo on source revenue county ya Kiambu ri governor aigira ni ekirite budget ire meda kwakna as a county yari ya 22 billion nema county yake ri atagetite on source revenue ri accrues 8 billion whereas county yari na uhoti ya muhire 4.1 billion right okodira haitia muno na wakora becire marayo ni thirikari ni around 4 billion so ugakora atiriri county yo ri becire cio ena cio utarete on source revenue odumwe na becire iraheyo ni thirikari nene ni roughly cigokinya billion 10 no governor ni oka ni ekira budget ya 22 billion torani atiriri funding ya budget tena ri is it governors ni marekira budget blindly kana what is happening at the county level in terms of budgeting nigetha ndukahote kufuata mbeca iria irahuthirwo ri he tumaundu tuhotwikagirwo ku uguo nigetha wone mbeca iria tuona ri na mbeca iria tuku expectaga ri citinaruta wira koguo mbeca ici tuona ri ni ciora tondu itinakinyeria iria tukwendaga kuona kau no ga system ga gutuma mbeca ciure ciage kuruta wira county ya Kiambu ni wega biu mbeca iria ingihota kungania na ni roof iria ingikinya